Burung ini dikenal sangat cerdik dalam berburu mangsanya. Green heron atau kuntul hijau merupakan salah satu dari sedikit spesies burung yang diketahui menggunakan umpan ketika berburu ikan. Burung ini menjatuhkan umpan seperti serangga, bulu, atau bahkan potongan roti ke permukaan air untuk memancing ikan. Saat ada ikan yang penasaran mendekat dengan umpannya, burung ini akan segera menangkapnya dengan paruhnya. Pintar sekali, bukan?